Hwnkhe bayapsong, bahai tongmai norok, kha khaio norok jotono kaham no tongmai no hwnwi. Ao, jotono kaham kwrwng tonglaimani bisingno ang tini norokni bagwi upcoming music video ni twi norokni bagwi video swnam tubukha. Naiwi Akaiya hwnwi Kokborok music video release wngna nai tongo. Tei bwskang mas ni 3 tarik February o hwnkhe norok nuk mannai. Bo channel o release wngnai. Abo hwnkhe Asu Production YouTube channel. Hwnkhe norok description o link mannai. Norok thangwi o channel o norok visit khainai di. Hwnkhe norok tumungno subscribe khaijak o tong hwnkhe norok o channel o subscribe khai ridi. Hwnkhe tai norok ani channel no bo norok subscribe khaijak o tong hwnkhe tei ani channel no kwtal wng tong hwnkhe norok ani channel no bo subscribe khai ridi. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng video clip kisa naina lenai. Tei video clip nainani swkang norok jotono sao norok jodi video no chajak hwnkhe norok video no like khaidi, tei video no share khaidi, tei norok comment khaidi, tei channel no subscribe khaidi. Phaidi hwnkhe chwng video clip kisa naina lenai. Swkang le nono khana manwi tini nasik manwi. Hwnkhe bayapsong, norok o video kisisa clip nai norok bahai wngkha sakha di. Norok tumungno jeta o video no norok hamjagwi tongo ba naina muchung tongkha hwnkhe ba norok dakti dakti no norok video no like kaisa ridi. Tai norok ani channel no subscribe khaijak hwnkhe norok subscribe khai ridi. Tai norok o Asu Production YouTube channel abono bo norok thangwi visit khainai di. Hwnkhe aro norok subscribe khaijak tongkha norok subscribe khai di dakti dakti no. Tai bisi kwrwi kha, 3 tarik o hwnkhe norok nugwi mannai full music video. Ao, abo haino ang norokni bagwi upcoming music video ba upcoming Kokborok film, movie, abo hai rokno twi ang norokno ani channel ni bisingtwi norokno ang sai khna rinai. Hwnkhe abo haino ang truk truk norokni bagwi video twiwi phai tongo, khe norok nainani ta pok di. Hwnkhe abo haino norok ano logi ri tong di. Hwnkhe norok logi ri tong khe se ang bo teisa video rok swnamnani ang bo phan mannai. Hwnkhe norok video no bahai wngjakha norok comment box o thangwi comment khai sadi. Hwnkhe comment khainani ta pok di. Belai belai kheno hambai. Tamo hwnkhe video no paya sak nai tongmani bagwi tei jora bai kwrwngjak YouTube channel bai norok kwrwngwi logi ri tongmani bagwi norokno belai kheno hambai. Ao hwnkhe tini bagwi aswk no wngnai, khe malainai norok bai bwskangni video o.